Olarnıñ ruhlarına mübarek Yasin, mübarek Quran-ı Kerim ayetleri ve surelerini oqup bağışlamaya ve cümlelerin yatqan yerleri cennet olsun. Bu dünyada qalğan musulman bendelerine Alla Teala uzaq ömürler, sağlıq-selâmetlik bersin. Bismillâhirrahmânirrahîm. Elhamdülillâhi Rabbil âlemîn. Errahmânirrahîm. Mâliki yevmiddîn.